Ministériu Agrikultura no Peska, MAP, halo diálogu kona-ba metin sistema ai-han iha Timor-Leste, kinta-feira semana ne'e iha Delta Nova. Koordenadór Nasionál Sistema Seguransa Ai-han, Filipe da Costa, informa, ko'alia kona-ba sistema ai-han, Sekretáriu Jerál ONU, iha tinan 2019, lansa ona plataforma ida hanaran Diálogu Sistema Ai-han, no Timor-Leste hanesan membrus ne'ebé partisipa ativu ba Nasoins Unidas. No Timor-Leste adere ba diálogu sistema ai-han ne'e dezde tinan 2021, no hahú halo analiza ba sistema ai-han tomak, husi prodús iha natar laran, transporta ba armazenamentu, prosesamentu, distribuisaun to'o konsumu. Liber malu iha ne'e, ita ko'alia kona-ba sistema ai-han. Ita iha Timor-Leste ne'e hanesan mós membru Nasoins Unidas nian, ONU nian, ita partisipa ativu loos ba dékada de asaun ne'ebé Sekretáriu Jerál ONU lansa iha tinan hirak liubá. Entaun, iha 2019, iha tempu ne'ebá, Sekretáriu Estadu, Sekretáriu Jerál ONU mós lansa plataforma ida tan bolu dehan diálogu kona-ba sistema ai-han. Entaun, Timor-Leste adere kedas ba diálogu ida-ne'e dezde 2021. Momentu ita hahú ita-nia partisipasaun ne'e, saida mak ita halo? Ita analiza ita-nia sistema ai-han tomak. Hahú husi nia prodús ai-han iha natar laran, nia transporte mai, armazenamentu, nia halo prosesamentu, halo distribuisaun, to'o ita konsumu ne'e, ita analiza fila fali nia situasaun tomak. I ita define ita-nia matadalan ba asaun sira ne'ebé tenke halo. Entaun ita iha bolu dehan National Food System Pathway. I National Food System Pathway ne'e natoon governu adota duni dezde aprezentasaun ba Konsellu Ministru. I ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika, iha tempu ne'ebá, aprezenta mós ita-nia komitmentu ne'e ba iha UN, liuhusi enkontru UN General Assembly. No ita implementa ona plataforma ne'e, pathway ne'e, 2021, 22, fulan hirak iha 23 nia laran. Ohin ita tuur hamutuk fila fali, ita hakarak atu revee fila fali. Atu haree. No munisípiu sei aas liu kazu malnutrisaun iha Timor-Leste mak munisípiu Ainaro, Ermera no RAEOA. Enkuantu Manufahi, Dili no Baucau ne'e malnutrisaun menus, maibé kada indikadores la hanesan. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.